yacaqu o Joeli Lotawakagi. Au turaga na Korovuto, na yavusa na Yavusania, na lewe i Vulagi, ena kena mataqali o Wasakumu, kei na tokatoka o Nasautorotoro. Keitou vakavinavinaka na yakavi nikua. Keitou mai ciqoma na koro na ka ni veivuke, ni sa karua ni gauna na veivuke ni tabacakacaka ni qele ena neitou tokatoka. Vei kena koro i cake na bisinisi, na lewe bula ni tokatoka ena loma ni neitou dela ni qele. Keitou nuitaka ni sa lai yaga sara na tokatoka. E vakavotukana na veivuke e lako tiko yani. Ia na veivuke sa mai ciqoma sara na kena ikarua. Sa vakila kina na kena vinaka na veivuke sa oti. Sa mai ciqoma tale qo na ikarua ni veivuke ena siga nikua. Au vakavinavinaka tale ga na veiliutaki na tabacakacaka ni qele, CEO Mister Solomone Nata, Minisita na nodra tuvarau na lomasoli me vukei tu na tokatoka Nasautorotoro na kena tauri cake na veika vakabisinisi me vei ira na kawa mai muri na loma ni tokatoka. Keitou vakavinavinaka kina na valenivolavola na veivuke, na lagilagi kei na ka keitou sa mai ciqoma nikua. Me qo e sega ni wale ga qo, keitou na so tale na veivakatorocaketaki tale, keitou na kerekere tale na loma ni valenivolavola ni tabacakacaka ni qele me na vukei keitou tale ena vuku ni veivakatorocaketaki keitou sa tukuna tu qo me keitou na goleva na loma ni yabaki.